Paytak! Çok rüzgar var, dikkatli ol. Her şey kontrol altında diyorsun ama bana hiç öyle gelmedi Paytak. Of, yine mi ya? Paytak, senin uçağı yine öksürük tuttu, baksana. O ne Paytak? Ne var o şişede? Ne? Uçağı mı içireceksin? Paytak, dur. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Uçağa hiç şurup içirilir mi? Ah Paytak, ah! Ben sana ne diyeyim ki? Bakalım bu sefer nereye ineceğiz? Paytak, ne kadar rüzgarlı bir yer burası. Şimdi düşeceksin tek tekerin üzerinden. Paytak. Paytak, baksana şurada rüzgar gülleri var. Paytak, dikkatli ol. Bu rüzgarda fotoğraf çekebileceğine emin misin? Evet Paytak, yaklaşırsan belki başarabilirsin. İşte böyle. İyice eğil ki rüzgarda uçma. Paytak, işe yarıyor. Of. Yine uçtun Paytak. Ne güzel, tam da yaklaşmıştın. Paytak, ne yapıyorsun şemsiyeyle? Yağmur yağmıyor ki, sadece rüzgar var. Rüzgar balon gibi uçuracak seni. Paytak, bak şimdiden söyleyeyim, uçup gidersen seni aramaya falan gelemem. Paytak, bak rüzgar kesildi. Rüzgar gülleri durdu, baksana. Şu uzaktaki kasabanın ışıkları da söndü rüzgar gülleri durunca. Evet Paytak, artık rahatça fotoğraflarını çekebilirsin. Şöyle biraz geriye açıl. Bu kadar yeter bence. Aferin Paytak. İşte güzel bir fotoğraf daha. Ne yapıyorsun burada? Sadece fotoğraf çekmiyor. Paytak, fotoğraf çekeyim derken rüzgar güllerini durdurdu. Bütün kasabanın elektriğini kesti, baksanıza. Ah Paytak, ah! Rüzgar gülü durursa elektrik olmaz ki. Bir şeyler yap hadi, tekrar döndür rüzgar güllerini hadi. Bir düğmesi falan mı var acaba? Bak bakalım. Oo, hiç umut yok Paytak. Böyle döndüremeyeceksin rüzgar gülünü. Paytak, rüzgar gerek ki bize. Üfle Paytak, üfle. Çok daha güçlü üfle. Of, yerinden bile kıpırdamıyor. Paytak, daha güçlü rüzgar lazım. Paytak, başka bir şey bulmalısın.
Paytak karıştır bakalım çantanı. Karıştır, karıştır, karıştır. İşte bir yelpaze. Paytak, yelpazeyi kendine değil, rüzgar gülüne sallayacaksın. Tüm gücünle salla Paytak. Hızlı, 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 hızlı. Kuşların kanatları gibi Paytak, daha hızlı salla, daha hızlı, daha hızlı. Daha güçlü rüzgar lazım bize. Sabaha kadar uğraşsak da yine dönmeyecek bu rüzgar gülleri. Paytak sabah saçlarını kuruttuğu fön makinesini yanına alsaydı belki şansımız olabilirdi. Ne o Paytak? Onu da mı yanına aldın? Paytak neden seviniyorsun? Elektrikler yok ki. Doğru söylüyor Paytak. Elektrik olmadan fön makinesini çalıştıramazsın ki. Ne yapıyorsun Paytak? Şimdi tek tekerle gezmenin sırası mı? Ne yapmaya çalıştığını hiç anlamadım Paytak. Bisikletle fön makinesinin ne alakası var? Yaşasın! Vay canına! Harika bir fikir Paytak. Tıpkı kurmalı el fenerleri gibi. Paytak bak ışıklar yanmaya başladı. Paytak, işte rüzgar hızlanıyor. Paytak, rüzgar hızlandı ama başın yine dertte. Bir yere tutun Paytak, uçacaksın.